Croeso I bodlediad, dathludd air, Ysgol Llanhari. I'r gad, dyna beth oedd arwyddau'r Llanhari droi'r 90au. Nid ynni oedd y moto swyddogol, gorau gwaith gwasanaeth oedd hwnnw. Ond i'r gad, ddywedau pawb a oedd yn cysylltiedig ar Ysgol Gyfun Llanhari, fel y oedd hi ar adeg hynny, oherwydd un dyn neu bendigeidfran o bennaeth, sef Mr Peter Griffiths. Dechreuodd y yrfa fel pennaeth yr ysgol yn y flwyddyn 1989 a bu'n bennaeth nes iddo adael am Ysgol Rydfelyn yn y flwyddyn 2002. Roedd y dywediad bachog yn cwmpasu popeth am Mr Peter Griffiths, brwdfrydedd, afiaith, angerdd, corwynt o ŵr a'r coridorau'r ysgol. Prifathra a ddylanwadodd gymaint o athrawon a ddisgyblion fel ei gilydd a gwroedd yn mynnu parch pob person a gwrthau. Chwedl o ddyn a gefnogau pob tîm chwaraeon ond yn enwedig y rygbi ar fore Sadwrn ar gaeau'r ysgol, pob perfformiad eisteddfodol a phob tîm siarad cyhoeddus. Pennaeth a adawodd ei farc yn sicr ar Llanhari ac mae dyled miloedd o gyn-disgyblion ac athrawon yn fawr iddo. Croeso atom heddiw, Mr Peter Griffiths. Wel, wy'n teimlo'n freintiedig iawn. Wy'n teimlo chydig yn hen, cofiwch a chwarae chi bobl ifanc. Mae flynyddoedd maith ers i mi fod mae wrthi yn ter rhan o'r ysgol, ond mae'n hyfryd i fod yn eich cwmni chi. Hyfryd dros ben os gweithwyd, ydy wir. Felly awn ni yn ôl, sut oedd eich chi'n teimlo pam o'ch chi wedi camu dros y bont i'r ysgol am y tro cyntaf? Beth oedd eich argraffiadau cyntaf o'r ysgol? Wel, cynhesrwydd yr ysgol disgyblion, o'n i'n meddwl bod nhw'n wych iawn, chymryd y croeso ges i mae panddesu yma i'r ysgol, gyda'r athrawon a disgyblion, a hefyd wrth gwrs safle Llanhari. Mi'n meddwl bod safle Llanhari yn hyfryd. Mae golygfeydd hyfryd yma, a mae'r stafell yr oeddwn i'n gweithio, mae golygfa hyfryd rawd dros y fro felly i'r gorllewin. Ond dyna'r ddau beth amtarodd i oedd y cynhesrwydd, y croeso, a hefyd y safle ei hunan. Ie wir. Daethoch chi'r ysgol i fod yn bennaeth. Sut oeddech yn teimlo am hyn? Pa fath o groeso gawsoch? Wel, ges i groeso twym galon iawn os gael ddweud. Roeddwn ni'n, fel allwch chi ddychmygu, roeddwn ni'n nerfus iawn yn ystod y cyfweliad ac yn y blaen. Ond roedd na naws arbennig yn perthyn i'r ysgol o'n i'n teimlo, ac roeddwn ni am fod yn rhan o hynny, ac ehangu ar hynny os maen nhw'n chi hefyd os oedd yn bosibl. Ie. Sut brofiad oedd bod yn bennaeth ar Ysgol Llanhari? Wel, profiad ardderchog, a dweud y gwir. Cofiwch, o'n i'n teimlo dan straen weithiau, ynte? Mae swydd yn gallu bod chi'n teimlo dan bwysau ac yn y blaen. Ond mae'r rhaid i fi ddweud, rwy'n edrych nôl ar y cyfnod, fel y cyfnod, un o'r cyfnodau hapusaf yng Nghyrfau. Mae ges i modd i fyw i fod yn Llanhari, achos Llanhari, ac rwy'n trysori felly hefyd y profiadau ges i yn ystod blynyddoedd hynny yn yr 80au, 90au a mewn i'r ganrif hon felly. Rydych yn enwog ymysg cyn-ddisgyblion Llanhari am eich slogan i'r gad. O le ddaeth hwn? Wel, i'r gad, y bwriad gyda'r gad yn oedd ceisio roi rhyw fachyn i bobl gael clymu rhywbeth. Chymod, y syniad mor berthyn o fod yn rhan o deulu. Ac mae i'r gad, fel y cofiwch chi fi'n siŵr, yn dod o un o ganeuon enwog Dafydd Iwan. I'r gad yw mynd i'r fwydyr ente ymlaen yn ni. Mynd i'r gad, ac roedd 3 pheth oedd ynghlwm wrth fynd i'r gad gen i. Siarad Cymraeg, gweithio'n galed, ac ymddygiad da. O'r hynna, dyna 3 pheth oedd yn galluogi ni fel teulu i fynd i'r gad, felly, fynd ymlaen da'n gilydd. Ddiddorol. Ni'n ymwybodol hefyd, roedd chi'n fel dweud ar fel pob diwedd gwasanaeth a fel o gwmpas fel y coridorau yn yr ysgol hefyd. Oedd, mae pobl yn fargoffa mi am hynny. Hyd yn oed nawr chredwch chi ddim. Ond roedd ei fi yn rhyw fath o, nid arwyddau, ond yn rhyw fath o symbol o Gymreictod ac y symbol o undod bod ni gyd yn gwybod pam i ni yma. Beth yw bod safonau uchel gan yr ysgol a hefyd bod ni'n cydweithio ac yn symud gyda'n gilydd bod yr un nod gyda ni felly.
Hefyd, hoffwn ni ofyn, beth oedd yr uchafbwyntiau o fod yn bennaeth? Wel, i fi, mae wastad yn ymwneud â disgyblion. Ac roedd hi'n hyfryd gen i mynd i mewn i wersi ac yn y blaen a gweld sut oedd y perthynas na rhwng athrawon a disgyblion, chymod. Sut oedd disgyblion yn ymateb i'r athrawon yn y gwersi. A o'n i'n cael reit hwyl weithiau chi'n bod mynd mewn i'r wers a gwrando a cheisio cyfrannu hefyd y wers a cael ychydig bach o hwyl ysbri. A hefyd, wrth gwrs, yn allgyrsiol, roedd y cyfleoedd o'n i'n teimlo y disgyblion yn ei gael yn amrisiadwy. Hynny yw, tu fas i'r ysgol, oedd yna gyfle iddyn nhw ddefnyddio eu Cymraeg, ac hefyd, chymod, i fod yn llwyddiannus yn mewn amrywiol feisydd, gan gynnwys ysteddfod, chwaraeon, siarad cyhoeddus, pob menter y busnes, pob math o bethau felly. Ac nid yn unig llwyddiannau, ond y cyfleoedd, yn bod y plant yn gweld bod yr iaith yn fyw tu fas i'r dosbarth felly. Beth oedd y heriau o fod yn bennaeth Ysgol Llanhari? Yr heriau, wrth gwrs, i fi oedd dod â phawb ynghyd yn te, oedden nhw'n dod o gefndiroedd gwahanol iawn i disgyblion. Canran fechan iawn oedd yn dod o gefndir Cymraeg, yn lle roedd y Gymraeg yn y cartre, canran fechan iawn. Ond fy neges i oedd, o'n i'n dweud hyn yn enwedig pan oedd plant yn dod nôl i'r chweched. Sim ots gen i beth yw'ch cefndir chi. Sim ots gen i faint o gyfoeth sydd gennych chi. I chi gyd ar yr un lefel man hyn. I chi gyd wedi dewis dod nôl i'n Llanhari'r chweched. Ac i chi gyd yn amrisiadwy o bwysig i ni. Fel unigolion. Bod pob unigolyn, pob disgybl yn yr ysgol yn unigolyn pwysig gwerthfawr i ni. A ceisio cyfleu'r syniad yna. Fiwch chi'n bennaeth am 2 blynedd ar 10. Chi'n cofio hynny, dych chi? Waw, oedd e mor hir o hynny. Hwna'n gyfnod hir. O, di mai e. Felly, pam fiwch chi yma am gyfnod mor hir? Wel, a dwi wedi gwir, mae rhaid dweud pwysau weithiau, roeddwn ni'n mwynhau. Roeddwn ni yn mwynhau, roeddwn ni yn treulio gymaint o'm hamser ymysg bobl ifanc, a pam chi ymysg athrawon brwd, a bobl ifanc yn disgyblion brwd, mae'n rhoi rhyw hwb i chi, mae'n rhoi rhyw egni ychwanegol i chi, i chithau hefyd, fod yn llawn bwrlwm os medrwch chi. Wrth gwrs, fel y gwyddwch chi ferched eich hunain, mae'n flinedig iawn ynddo. Chymod chi'n blino weithiau gyda'r holl bwrlwm sy'n digwydd a chadw popeth i fynd yn ei blaen. A chefnogi, dyna o'n teimlo. Roeddwn ni'n sylweddoli'r cychwyn cyntaf. Mae'n ddisgyblion yn yr ysgol hon sy'n llawer mwy galluog na fi. Mae'n athrawon yn yr ysgol hon sy'n llawer mwy galluog na fi. Felly yn rôl i oedd cynnal y disgyblion, cefnogi nhw, cefnogi'r athrawon, ac hefyd peidio anghofio y teulu cyfan. Boed nhw'n llywodraethwyr, ac roedd llywodraethwyr Llanhari mor gefnogol yn mynnu'r safonau ucha. Hefyd athrawon, ceisio penodi a chynnal athrawon gorau posibl a'i cynnal nhw gymaint y gyfedrech chi, a wedyn ni ceisio ysbrydoli'r disgyblion. O'r rhaid wneud hynny'n teimlo bob dydd yn te. Felly dyna'r math o bethau o tu ôl i meddwl i'n te wrth bod fi'n ymgymryd ar swydd felly. Oes gennych unrhyw straeon diddorol neu atgofion doniol o bod yn Ysgol Llanhari? Oes, mae gen i. Wel, o'n i'n meddwl lle chi gofyn hyn. Fel y gwyddwch chi, mae'n ambell ysgol sy'n gallu bod ychydig bach o bosib, ddim o'r hodiad hardda os wedyn. Ac wy'n cofio un achlysur, os gael ddweud hyn yn te. Ond wy'n cofio y dirprwy a finne, yn ceitaw Ali neu Meirio, dim yn cofio'n union, a mi'n adre ag un disgybl oedd wedi bod yn ddrwg ar y bysys. A mae'n chi'n siŵr bod rhaid ydych chi o hyd, os e? Sy'n gallu gam ymddwyn ar y bysys. Felly benderfynon ni fi'n adre fe, bod e ddim yn cael fi'n adre ar y bws, bod rhaid i ni ddod yn y car gyda fi ar ddirprwy. Yn y car, ti? Ie, a gyrro ni. Gartre, i'w gartre fe. Na fi'n gweud ble, na i menwi neb, na pa ardal, ond fe eithon ni'r cartre. A dethon ni mas o'r car, o'n i'n benderfynol nawr, right, bod fi'n cael gair dy mam a dad, beth bynnag a ddigwydd. Felly, anfones i dath e mas o'r car o flaen i gartre,
bachgen oedd e, dyna gyd wy'n datgelu. Ac fe aeth e rownd i'r cefn, redeg oedd rownd i'r cefn, agor drws cefn a mewn i'r tŷ. A glywes i gŵn mawr yn cyfarth. A glywes i, kill. Hynny yw, oedd e moyn i'r cŵn beidio gadael i fi mewn i'r tŷ. Oh, Reit? Felly dyma'r cŵn ma. Cofiwch, roeddwn ni wedi colli nymer yn te. A oedd dim ots yn ni pe bai bleiddiaid yn y tŷ. Roeddwn benderfynol o cael gair bach da mam a dad. Felly mae'r cŵn ma'n dod at y drws. Cŵn mawr. Ond fe dawelon i'r cŵn. Ydy'r prwyf neu fe dawelon i'r cŵn. Ac ys ni sgwrs gyfach gyda mam. A dyna fi. Gadawon i'r tŷ. A daethon ni mas trwy'r gat. Ac roedd yna fan tu fas. A daeth dyn allan o'r fan. Y tad. A meddwl, Mr Griffiths. Yn Saesneg oedd e'n dweud nawr, cofiwch. Mr Griffiths. Chi sy'n na. O'n i'n meddwl taw o dyn rent oedd na. Felly oedd e wedi mynd i guddio yn y fan. A peth ola ferched, roedd e'n gwisgo kilt Cymreig. A wedodd e, Mr Griffiths, yn Saesneg eto, rwy'n gefnogol iawn i'r Gymraeg, gefnogol iawn i'r iaith Gymraeg, a diolch i chi am ddod lan a mab ac yn y blaen. Felly dyna un o'r straeon, na fydda i ddim yn ei hofio. Dyna stori anhygoel. Felly gadawch chi yn 2002 i fod yn bennaeth gartholwg. Sut oedd y profiad o adael Llanhari i fynd at ysgol gwahanol? Wel, wi am gyfadde rhywbeth fan hyn i chi. Roedd amryw yn gadael y flwyddyn hon digwydd bod yn tem athrawon yn gadael ac roedd amryw hwnnw ni'n gadael. A lan yn ysgubor, roedd yr holl blant wedi ymgynnull nawr ar gyfer gwasanaeth ddiwedd tymor. 1000 o ddisgyblion. Wow. A myna roeddwn ni yn dweud fy ffarwel ac yn dweud fy i'r gad am y tro ola. Ac fe golles i ddeigryn o flaen 1000 o ddisgyblion. Dyna ni'n teimlo, dyma fi, hynny yw. Ond cofiwch fi'n teimlo, felly bod yn beth da i'r ysgol, ac felly i fi'n hunan hefyd i gael newid ar ôl, fel o'ch chi'n sôn gynnau, 2 mlynedd ar 10 yn yr ysgol. Amser hir ydy. Ond fe golles i ddeigr ar un hynod emosiynol. Gai gyfadde hynny fan hyn nawr o'ch blaen chi. Tan yn ddiweddar rydych chi wedi bod yn dychwelyd i'r ysgol yn mwyn beirniadu'r cystadlaethau'r Eisteddfod. Pam oeddech chi mor barod i roi eich amser i feirniadu a sut brofiad oedd cael y fraint o fod ar banel beirniadu? O'n i'n dwlu bod ar y panel beirniadu, o'n i'n beirniadu pob cystadleuaeth, cofiwch, ond oedd rai arbenigwyr. Fi'n cofio gweld chi yn eistedd fan'na. O'r edrych wrth y modd. Y bwrlwm, y brwd ffrydedd, y paratoi manwl. Chymod, bob tro fi'n dod yma, wy'n anghofio am y brwd ffrydedd. Chymod, dyna beth sy'n haro i. A bod y disgyblion mor frwd, bod y ddasawon yn ei cynnal nhw, a bod y naws hyfryd yma eto, mewn sgubor enfawr yn te, gyda faint o blant sy'n mynd â 600-700 o blant wrthi, chymod, a sawl tŷ sy'ch chi erbyn hyn? Sawl lliw tŷ? Tair? Ie. Trysant Aran a Harry, ie. Harry na fe, Trysant Aran a Harry. Oedd y 4 pryd hynny, oedd e'n chydig fwy yn ynghyfnod i. Ond beth bynnag am hynny, o'n i'n wrth y modd yn dod yn te, chymod. Sa'n disgwyl i ddod bob tro, cofiwch, achos fi'n heneiddio nawr. Ond na, wrth y modd, chymod, dysbraint i fod yma, a bod yn misg y bwrlwm na eto, a theimlo'n ifanc unwaith eto. Mae'n diwno neis, ydy. I gweld fel gyd o'r disgyblion dod at ei gilydd, a fel wneud gyd o'r fel pethau neis gyda'i gilydd. Mae'n really neis. Mae'n wirionedd. Mae'n bwysig, chymod. Mae'n bwysig bod chi'n teimlo bod chi'n rhan o rhywbeth arbennig iawn. Bod chi'n perthyn i rhywbeth arbennig iawn. Ac wrth gwrs, leni, chi'n gyfarwydd â'r Steddfod. Chi'n gyfarwydd â seremoni'r Steddfod. A mae'r artherwydd leni yn gyn-ddisgybl, mae'r erynd ac yn y blaen. Felly mae'r plant wedi trwytho. A fi'n gobeithio, bydd pob copa wylltog, pob disgybl o Llanhari am mynychu'r Eisteddfod. Fi'n gobeithio.
Yeah. Deithoch chi hefyd i'r gwasanaeth ddiweddar yn dadgorchuddio'r gadair a chlywed y negeseuon oedd gan y crefftwr Berian Daniel i rhannu gyda disgyblion. Do. Sut brofiad oedd hwn i chi? Wirioneddol ysbrydoledig. Doedd Jill a fi o wraig ac rai eraill mewn i'r neuadd yma. Roedd y neuadd yn llawn dop. Ni chlywyd un smic gan y disgyblion. Roedd nhw gyd yn talu sylw ac yn frwd ac yn holi cwestiynau, oherwydd wrth gwrs roedd amryw ohonyn nhw wedi bod yn rhan o'r cynllunio, y dylunio a gyda'r syniadau ar gyfer berwyn i lunio'r gader. Wel, hwnna y teimlad a'n trawodd ni'n syth bin y berthynas mae eto rhwng yr athrawon y disgyblion, brwdfrydedd y disgyblion, i hunan disgyblaeth nhw, a'r diddordeb ysol na gael gweld y gader roedd amryw ohonyn nhw wedi bod yn rhan o'i pharatoi. Ac wrth gwrs, pan dadorchuddiwyd y gader, wel, oedd hi'n gader gadarn yn cynrychioli rhondda Cynnon Taf. Rhondda Cynnon Taf. Wel, ges i'n gwefreiddio o'i gweld hi, a fel y gwyddoch chi, o'n i'n gwylio'r rhaglen hyn o neithiwr fe welwyd y goron sydd yn hyfryd hefyd, a'r gader yn cael ei dadwrchuddio am y tro cyntaf yn Llantysant ynde. Yeah. O ran eich diddordebau, roeddwn ni wedi clywed eich bod yn gefnogwr brwd y scarlet. Roeddech yn dipyn o chwaraewr eich hun. Ydych chi'n cofio'r gêm ble fuoch chi'n chwarae i lunebau a chael eich taro'n anymwybodol? O do, fi'n cofio chydig ohoni beth bynnag, oedd hwnna'n, chi'n bod, oedd e'n brofiad anarferol, dwi ddim yn cofio llawer ohono, achos o'n i'n anymwybodol am gyfnod, mae'r pethau mae'n digwydd, chi'n bod, lwcus iawn, ches i'n llawer o anafiadau yn chwarae, ond mi roeddwn i'n hoffi chwarae rygbi yn ystod y cyfnod hwnnw. O'n i'n ceisio chwarae rygbi deniadol, chi'n bod, ac yn y gêm arbennig honno, roedd hi'n rown gyn-derfynol Cwpan Cymru oedd yn dipyn o beth bryd hynny, ac o'n anffodus fe gollon i'r gêm, a enillodd Casnewydd y Cwpan y flwyddyn hwnnw. Ond, mae'n rhan o'r pethau, dwi ddim yn dal dig, na di fi felly, mae'n digwydd, chi'n bod, ac cyfnod diddorol iawn o gael chwarae ar safon bydd nhw'n galw dosbarth cyntaf bryd hynny. Cofiwch, doeddwn ni ddim yn ser yn yr ystyr hynny, roi gynnon ni ser yn y tîn, di chwarae dros Gymru a dros y llewod, pobl Arthur Lewis, Llwybrau ac yn y blaen, roedden nhw'n chwaraewyr penigamp, ond roeddwn ni'n yn rhan o'r garfan honno, os mynwch chi, yn ystod y 70au, cofiwch, amser maith yn ôl. Nawr eich bod wedi ymddeol, beth ydych chi'n gwneud o ddydd i ddydd? Wel, mwynhau bywyd ynte. Rai fydd dweud, mae Jill o wraig yn gofalu amdana i, ac yn mwydo ac yn rhoi popeth dros roi bynon, os ydych chi'n cael ysbwylo'n racs. Dwi'n mwynhau darllen, chi'n bod, dwi'n mwynhau a cerdded lot, mae criw cerdded gyda ni, mae criw coffi gyda ni, mae'r capel yn bwysig iawn, chymod, mae gymaint o weithgareddau yn ynglwm y capel, mae clwb y dwrlun. Wy'n teimlo'n freintiedig dros ben bod gymaint o ffrindiau gen i. Amryw ohonyn nhw oedd yn llywodraethwyr ac yn rhieni yn Llanhari, ac erbyn hyn wy'n cyfri nhw yn ffrindiau da i fi. Mae hwnna yn beth amheithyn iawn, os gael dweud, bod chi'n teimlo bod chi'n rhan o gymuned, rhan o gymdeithas, ac wedi gwneud gymaint o ffrindiau dros y blynyddoedd. Ydych chi'n gweld eisiau byd addysg pan oeddech chi ymddeol yn gyntaf? Roeddwn ni'n gwybod bod mae'n bryd i fi ymddeol. Roeddwn ni'n gwybod yn ynghalon felly bod yn bryd i mi ymddeol. O'n i'n gwybod mae'n bryd i ti fynd, a wedes i hynny wrth llywodraethwyr ac yn y blaen, pryd hynny yn Rhydfelen, ac ar ôl cael cyfnod hapus iawn yno hefyd. O'n i'n gwybod yn ynghalon oherwydd blinder ac yn y blaen, bod yn bryd nawr i gael hoi fach ac ymddeol felly. Yeah. Yn ôl sôn, eich bod chi a'ch gwraig yn tipyn o arddwr.
Rydym yn clywed bod chi wedi garddio yn Elen hyd yn oed. Pam ydych chi'n mwynhau garddio? Wel, dwi ddim yn mwynhau garddio fel y cyfri. Roedd yn fwy na gadw i nawr. Wedi mynd yn ddiog tu hwnt. Ond mae Jill yn hoffi garddio. A hi sydd yn plannu ac yn creu, a jyst torri lawnt y dwynid, a chydig bach o chwynnu, ond hi sy'n creu blodau ac yn y blaen. Felly mae diddordeb bendant mwy gan Jill na finne yn hynny. Diolch o galon i chi am y sgwrs. Mae'n amlwg bod Ysgol Llanhari yn agos iawn at eich galon, ac mae eich angerdd at yr ysgol yn glir. Diolch o galon am Diolch. Diolch i chi ferched, hyfryd o slen. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch i'n gwestiwn ni heddiw a diolch o galon i chi am wrando ar bodlediad Llwybrau Llanhari, datlu'r air. Rydyn ni'n gobeithio yn farwch bod chi wedi mwynhau y podlediad diweddaraf. Os wnaethoch chi fwynhau, croeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch dan ysgrifio i glywed mwy o benodau, lle bynnag, sut bynnag rydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Llwybrau Llanhari fwynhau mwy o podlediadau. Cofiwch rannu ein podlediau gyda'ch teulu, ffrindiau a'r byd i gyd. Os hoffech chi wybod mwy am ein hysgol ni neu os hoffech gysylltu gyda ni i rannu eich straeon a'ch atgofion difyr, bywiog a chofiadwy o'ch llwybr a'ch cyfnod chi yn Ysgol Llanhari, ewch i'n tudalen Instagram a'n cyfrif X @Gymraeg Llanhari neu ewch i'n gwefan llanhari.cymru. Diolch unwaith eto i chi am eich gwrandawiad a'ch cefnogaeth i'n podlediad ni. Hwyl! Yn dathlu hanner carn mlynedd. Podlediad teulu Llanhari.